Mamedi dumela hohle mo o mametseng ena phera ya phutselatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM o le hona teng. Ke nako ya hora ya ditaba. Lebitso la ka ke Mmakerabetso Ntsholo wa Mokwena wa Hamokotedi. Ke tlo balla ditaba tsa nako ena ya hora ya ditaba tse tla latelwa ke moqapollo wa tsona mo re utlwang ka beng ba tsona le bafani ba tsona. Ke di simolla ka bohashana ba tsona. Setsiketsi se sibolla hore Jesu e ne se lekgowa Adama le Eva ho tla kena ho bo Moshe le ba apostola. Mosadi o re o kwafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsa bosadi ka hare sepetleleng sa Mamohato. Monna o dimella sepetlele ka mora ho tshwarwa ka thata ke setjhaba ha Kgobotle Mafeteng. Ditaba ka botlalo. Mohlomphehi mohlophisi e moholo o re phutselatso ya mo Afrika e kene letsholong le leholo la boithuto ba ditaba tse ntseng di qoqwa ke babusi le babusuwa ba dinaha tsa lefatshe hore tshimo ya Etene e ne le Afrika naheng ya Kushe e leng Ethiopia le Sudan, mme seo se bolela hore ha se nnete hore Adama le Eva e ne le makgowa bona le bo Moshe ho tla kena ho Jesu le ba apostola. Moareka apostola Sebono Maeramayunwane o re taba ena e ile ya qala ho nyarela Russia ha Vladimir Putin a ne a bula mamati a diphapusi tse bolokileng dingwadilweng tsa kgale-kgale eba ho bitoha ditshwantsho tsa batho bao ho balwang ka bona Bebeleng ba le lebala la maAfrika e seng la makgowa. O re Jeremane e se ikakgetse kgabong e hlalosa mabaka a ileng a etsa hore bataki ba ditshwantsho tsa batho ba ka Bebeleng di nke lebala le dibopeho tsa makgowa. Barutehi ba Jeremane ba re seno se ne se etswa ka sepheo sa ho phahamisetsa bokgowa ka hodimo ho ba ditjhaba tse ding ka ho fetisisa ho Afrika. Tlaleho ka diteboho hlakane. Mosadi wa Lekokwaneng Hashemane Beria o re o kuafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsohle tsa bosadi ka hare popelo le methapo hara tse ding ke sepetlele sa Mamohato ka mongwaha wa 2017. Mahadi o kgwetsa o re o kopile bokena dipakeng ho letona la bophelo la jwale monamodi le parlamente e le ha hlokomela hore ha sana mala o bile a hlajwa ka ente e fosahetseng ka mahetleng nakong eo a ilo sebetswa o se a bile a feletswe ke tjhelete ke ho dula a ngakeng empa sa fumane pholo. Ofisi ya monamodi e re Mahadi o ile a eletswa hore a kopane le lekgotla la dingaka Lesotho ha modulasetulo ba komiti ya boiketlo ba setjhaba parlamenteng Monghadi Mokgothu Makgalanyane a re o ne a laele hore a thuswe empa o tla etsa tshalo morao hore a fumane thuso. Le ha ho le jwalo, phala ya lekala la bophelo e se nkile mabitso le dinomoro tsa molli hore a tle a tsebe ho thuswa. Tlaleho ka Serame Tau. Qhoku ya papadi ya kalaneng Dr. Kgotsong Kgatho e re e ratile sebaka sa Semonkong Maseru haholo ka lebaka la phefo e hlwekileng ho ba ka hara tlholeho ho e ikutlwang eka e ka phela teng moo ho senang marata le meferefere ya ditoropong. Dr. Kgatho a tsamaya le batho ba tummeng dibaesekopong Afrika Borwa le Lesotho hore ba ntse ba hatisa baesekopo phororong ya Mmaletsunyane le hoja a sa batla ho bua ka yona ka ha a itse ke hona pitsa e ntseng e sutsa ba tla menahana le mehlala mafelong a beke ena. Tlaleho ka morao hlalele hlephe. O mametse phera ya phutselatso Afrika, phutselatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Africa FM ya Mauba, ya Maobane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT le romelletse Basotho ba 24 ho ya ithuta Russia, mme ba kaletse nonyana tshepe ho seng hala bararo la beke ena. Ho itse ya tso molomo wa UAT Francis Ramosetle puisanong le lehako la ditaba la phutselatso ena. Thabatelle o re Basotho bana ba neng ba se ba tshwere diploma ba ilo ithutela dithuto tse fapakaneng tse kenyeletsang booki, mahlale le temo hara tse ding, mme ba tla nka dilemo tse 2 ho ya hodimo. O re sepheo sa taba ena ke ho nanabetsa letsoho ka tlehisong ya Basotho, kgodisong ya moruo le thutong e tlang ho matlafatsa bosebeletsi naheng ena. Tlaleho ka diteboho hlakane. Mahokela a Roma Kgokgotsaneng Maseru a ntse a batlana le monna ya nyahladitseng kgomo motseng wa ona nakong eo a neng a etsa hadiemere botse ka laboraro la beke ena. Ho rialo mongodi ofising ya Morena
ya Morena Tladintsane Monghadi Lehlohonolo Maswekela. Monghadi Maswekela o re monna ya neng a hlaha nqa ya Mahlabathing a lelekisa kgomo sa mokana a ethiba o ile a dikela ka lengopeng a nyamella moo ho sa tsejweng ha ba mo tonela mahlo, mme pelelo ke hore sethwathana seo sa leporema se utsuwe teng. Tlaleho ka morao hlalele hlephe o seo ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka smartphone o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya haho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Moahi wa Sehonghong Matsekwane Hamama Thabatseka o re mohlape wa hae o hlasetswe ke ntho e sa tsejweng e bolaileng dinku tse 10 bosiung bo selang la boraro la beke ena di le motebong kgohlong ya Masika. Mmakanelo Letsatsi o re modisana wa hae Molemo Kgatala o mo tlalehetse hore ntho eo e bolaile dinku tseo ka ho di hlephola, tse ding ho setse matlalo fela ha tse ding e di qetile hara tse 190 tseo a di alosang, mme ha utlwa mokutu wa letho. Tlaleho ka Mmakera Betsuntsholo. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba diterekeng. Morena wa Thabana Morena ha Kgobotle Mafeteng o re monna wa motse oo o timeletse sepetlele sa setereke seo ka laboraro la beke ena a ne ile a potlakisetswa teng ke sepolesa ka mora ho tshwarwa ka thatanyana ke setjhaba se neng se mo belella boshodung ba boqhobane. Morena Mmabakwena Makgetha o re monna ya ka bang dilemo di ka hodimo ho 40 o ile a qhautswa ke setjhaba a se a pshatlile difenstere tsa e mong wa babusuwa ba hae ka le reng o qabane le mora wa lelapa leo. Mofu o hlaloswa a ne a qeta ho tswa tjhankaneng a ne a ile a kengwa teng ke boshodu ba thepa e fapakaneng ya malapeng. Tlaleho ka tshediso thulo. Moyalo Maiketsi wa Matholeng ha ditjhaba Mafeteng o re o sitilwe ho tshelela ka Afrika Borwa mathwasong a bekena ka mora ho bolellwa ke bohlanka ba le dibohola Fanroy hore a ilo tshela ho la borokgo ba Maputswe hobane ke lona le tsebang ditaba tsa hae. O re ka mora hore ba ka lehlakoreng la Afrika Borwa ba mo atle ka bukana ya ho eta sefahlehong, ba ka Lesotho ba ile ba re mohlomong o jele matsatsi naheng eo, mme ba Fixburg ba mo fetisetsa ka Lesotho ho le jwalo. O re o sitwa ho ya phetha mabaka hobane ha ho letho leo a ileng a le hlalosetswa ha a tshela Maputswe. Le ha la ditaba le sa letetse phala ya lekala la tsa lehae ho tla hlalosa taba ena. Tlaleho ka tshediso thulo. Setjhaba sa Mosalemane Matangwaneng ha Lebese Berea se se bakwa ka kgokelo ya motlakase e ntseng e pota motse wa bona ka thoko hoja ho ntse ho hokellwa metse yohle ya tikoloho eo motlakase ho rialo Morena Ranthateng Mosola. Morena Mosola o re ba ile ba atamela mokgethwa le mokhanselara ka ditaba tsena ya eba hore di tla lokiswa le bona ba tshwase, empa ho fihlela lena ha ho iso beng ho tswa le mina. Ditabeng tsena mokhanselara Sekete Ntabejane o re setjhaba seo se se tshwenyehe kgokelo e tla fihla motseng wa sona. Tlaleho ka Matlaletsa Tswedipe. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa ha Mojakisane Mokgotlong o re dikgomo tsa hae tse 10 di fumanwe di tsheletswe poone ke motho ya sa tsejweng ka Sakeng Mapeleng ho bo salang la boraro la beke ena. Monghadi Lebohang Mapesela o re pelelwa ke hore hona le se tshetsweng poone moo ka sepheo sa ho bolaya dikgomo tsa hae le hoja bothata bo eso bonahale ho tsona. O re o bona ntwa e mo tobileng e le motho ka ha sena se etsahala e se kgale a ile a tjhesetswa koro masimong, mme o re se bakwa ke hobane a sireletsa lekgulo molemong wa diphoofolo tsa sona setjhaba seo. Tlaleho ka Mohlalefi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Moafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi tsena ditaba di fella mona ke di phethela ka ho boela ke o balla bohashana ba tsona. Setsiketsi se sibolla hore Jesu e ne se lekgowa Atama le Efa ho tla kena ho Moshe le ba apostola. Mosadi o re o kuafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsa bosadi ka hare sepetleleng sa Mamohato. Monna o dimella sepetlele ka mora ho tshwarwa ka thatanyana ke setjhaba ha Kgobotle Mafeteng. Memento Homo Sig Transitoria Mundi Exaltate Deo Hai Phaphathwe ho latela moqapollo wa tsona moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona.
Afrika metsotso e 15 pele ho hora ya bobedi re kena moqapollong wa ditaba. Mme ke a tseba hore Mameduso o tlwaetse hore reng ya ditaba ka mehla ke ba le mohlophisi e moholo. Empa ka jeno ke lemoha hore ka lebaka la mabaka a hae ao a fumaneng hana ho ba teng ka jeno, ntle le haeba ke tla bona mohala ona o panya eba mo a leng hona teng e ka mo dumella hore a be le rona ka mohala jwalo ka matsatsing a mang a beke e fetileng. Empa ha ke sheba tema ya rona hore ditaba ka jeno re tla re buisana mona le mosadi wa Lekokwaneng Hashimane Beria ya reng o koafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsohle tsa bosadi ka hare tse kenyeletsang popelo le methapo ke sepetlele sa Mamohato ka mongwaha wa 2017. Re tla re buisana le nna Mme Mahadiyo Kgwetsa ka mono mamedi re tlo utlwa taba tsena hantle hore na ho thwe ho ne ho ile ho etsahala jwang, o sa fetohile sekoa jwale ka mora ho sebetswa jwalo. Re tla boela re buisana le moahi wa Sehonghong Hamama Thabatseka ya reng mohlape wa hae o hlasetswe ke ntho eo a sa etsejweng e sa tsejweng tse e seng bolaile tse 10 kaofela bosiung ba Laboraro la beke ena di le motebong kgohlong ya Masika. Ebe re tla boela re bua le Morena Mabakwena Makgetha wa Thabana Morena ha Kgobotle ya reng monna wa motse o timeletse sepetlele ka mora ho iswa teng ke sepolesa a ne ile a tshwarwa ka thatanyana ke setjhaba se neng se mo tshwere se mo belela boshodung ba Boqhobane. Taba tsa rona di tlo tsamaya jwalo fela bana mamedi wa Afrika, mme Sesotho he e ba haufi re mamedisana taba tsena mmoho le ho fana ka boeletsi ka mora mona moo ho hlokahalang hore ho fanwe ka boeletsi moo tla be o utlwa ka teng. E 14 metsotso pele ho hora ya bobedi. Dumella ke nke papatso ka nna mamedi ke late moeti wa rona wa pele re tlo tswela pele ka moqapollo wa ditaba. He mona mashodo ha ke mona le kgale ke di ho gore ke lona ese mona bole ke etsa la tloga tsona mo tsana go ngwana ka a go bone kgobo ya mona nona e budia ka e be o botse ka ngeketeng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsang go akofisa merero ya ntlafatso lo matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng. Wena bapatsa le mo Africa FM o hodisa kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba. Mme Mahadiyo ke mo Africa FM re tlo bua moyeng he moratu tshara jwale he ska ba kwa Mamedi wa Afrika metsotso e 12 pele ho hora ya bobedi. Mohala mona sentse ke na le Mme Mahadiyo Kgwetsa wa Lekokwaneng Hashimane Beria ya reng o koafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsa bosadi ke sepetlele sa Mamohato ka mongwaha wa 2017. Mme re tlo re kgomogomo le na mono mamedi tabeng tseno ka mona ka marangrang ha ke sheba Nono Tlebere o re phutsela zo etsa modumo o bohloko ebe molato keng ba bang bona ba re ke buela tlase jwale mamedi ha ke tsebe bantho tsa ka mona di bonahala ntho tse ntse di nepahetse. Mme Mahadiyo o nna we ha ka ha ke utlwe je wa mbuka mme oho kwena eo he ke wa mohela mme phuseletsong ya Maafrika nakong ya hore ya ditaba ka jeno ge a utlwa mme kwena no jwale o hlalosa ka jeno hore o so koafetse ka mora ho ntshwa dikarolo tsohle tsa bosadi tse ka hare ke sepetlele sa Mamohato ka mongwaha wa 2017. Na dikarolo tseo tse ntshitsweng ho ne ho entswe ditumelano le wena ka ba di ntshitswe fela
hona e ntse le hona ka selemo seo se le seng mme ha o no o ntshwalelana ne ntse le hona ka selemo sona seo ke ka dila ho nthalelana ka 2016 2017 re ne re hopola ho di bitsa ka Sesotho he mme ke ka dile ho sebetsa hantle ka lemo sa 2016 dikete tse 2016 ke tse pedi le metso e tsheletseng le ke tse pedi le mashome a supileng ee mme kgatlo la pele ke ne ke lo ntsha melana ka mashome a mabedi a metso e tsheletseng ee mme ka lemo se hlahlamang ke ne ke na le ntho eno thwe ke 60 e ilare ha ke botsa hore na ke eng ya ba ho thwe ha ke tlameha ho tsaya dinakong tsa bonne fatshe mahe a hola le mangata jwale le tla hola teng le tla tlhala a na a mang ha a tlameha ho kgutlela morao ho bonahala ho nna a ipoka a etsa mekotla e tletse metsi ee mme ka tseba ke lo ntsha ntho eno ne ke kefisa ha se ke a check-upong ke a botsa hore na ke tsebile na ne ke lo sebetswang ke re ke tsebile na ne ke lo sebetswang ho no lo sebetswang ke ga ne ke lo ntsha ho ke na ha wa lekolwa ke doctor ya Mosotho ke re ke lokolotse ke ngaka ya Mosotho o na tla bua nka njwetsa hore ke be shapo ke tla ba shapo ha re le tsho wena ha re letso ha o jwetsa hore doctor o nketse dipeto a tswa fa ho kwala doctor ha o kula o fumane ka hare le helele tsa bana di thatetse ka sisio ke ra e ka nete 100 ka utlwa ntse le ha e leng hore ka bokgutshwanya le Memahadiwa o re dikarolo tse ntshitsweng ho wena di ntshitswe o sa tseba ne ke sa tseba nne wa ka ee mme ke ho lo ntsha o no tsebile ka taba eno fela o no jwetswa kana hore e teng ee mme ya ba ha ke le seiponeng ho ke na le sisti ka hlakoreng le le leng di-doctor di a sebedisana di re na di-operation kaofela tse di entse o di etseditse tshepong mo se ke la ka boraro ke re ho jwalo ka go bonahala ho na le methapo e kgaotseng ha o tseba ha le na e kgaotse ke mang ke ile operationeng eno ha ke fihla operationeng wa lo sewa ya ba ho thwe ho nna ba tlo bolaya dikarolo tse ba tlo sebetsa ho tsona fela ha ba tlo mpolaya mmele kaofela ke ile ka hlajwa ka ente ya pele a ko hlalose ho bolaya mo ba lo sebetsa ke horeng ba ile ba nyenta ka ente ka mokokotlong ka mona oho mme ya ba qetella ba re ba bona e dia ho sebetsa ba ba thete a bobedi ee ya ba qetella ba re ho bonahala ho haneya ba se ba sebedisa sethethefatsi se tlang bolaya kaofela ho feletseng ba kgona ho sebetsa ha ke tloha moo ntse ke ne ntse ke utlwa mahlo ne ntse ke bona nako e ba ntosang fela ba puo ha e ho nkile dihora ke dutse ka moo nono bolla metjhini e le hore bothata ke puo nakong yane nene ya ba ho tlantsha hore ka re nka ntsha ka hlaka a ba boetse sohle se ka o thusang bohlatseng ho ne ya ba lentse di a hlaha ke kgona hore ke bue empa tlhatso lona la hana ho fela ha ke fihla ho teng manese le se lona sa o mana hore jwale ke tabolo operation ena ka o hlaka ne ke sa ka tsebaneng ke batla ne ke hlaka ba ne ke ha re utlwe mona hemme o se ka hlalosa ntho engwe le engwe e ileng ya etsahala ha o ntse le sepetlele dintho tse ntshitsweng ho wena mamela he leo le ke etsang operationeng ka lona ke bona doctor ka sa fihle ke be ke utlwe bohloko tjena ho batho ba ke ngaka doctor ke ngaka mme ka Sesotho ke fumana batho kaofela dingaka Memahadiyo ba bona Memahadiyo o ntso nkutlwa akere re tsamaisana tsela ena mmoho re nne re buisane tsatsi la le ke ileng operationeng ka lona le ke la ka fellwa ke puo ala o tshwane ha doctor ka e tsamaya ho fihla ngaka ka e tsamaya ho fihla ngaka ka ha e fihle
ke maketse nako e tlo fihla batho ba se ba bone kaofela ke bona go ka dingaka tsena manase a mangata ba gona ntse ke gopola gore ne ke sebeletse ke ntate mona ba mpontsha yena ke re ntse ke gopola ba gona o ikutlwa o le jwang kare ke a opela ba re seleditse sekate ntate o tlo kopa tshwarelo ka phoso o kgaotse malameng re tlo tlhaka dijo tsotlhe tse pela gago mona o se tlo ja ka disereti ka rena ye etsagetseng o kgaotseng mme go thwe ngaka e kgaotseng ka phoso go the kgaotse mala ka phoso o tlo kopa tshwarelo ha e ntse e o sebetsa e o kgaotse mala ka phoso e tlo kopa tshwarelo tshwarelo e kopiwa ka tsela e jwang ba tlile jalo ba le bangata tshwarelo a ka e kopa ke gore ebe ba eme mono ba njetsa taba e jwalo yena a reng ho wena o itse o itlama gore ntho ngwe le nngwe tla nthusa ka yona ke tla mo fumana nako yotlhe le ga e ka ba ke sentse ga ke ikutlwa ke se gantle keng jala male ga a sa nsokodisa a tsamaya a etsa kotola e yang kwanana a ya kwanana ke matshangakeng ke se ke sa motlhole dingaka tse ke di tlhola manjetsa gore mala a na tlo dula o sokodisa gobaneneng ga o sana ntho e tsheditseng ka mono ntate se ke sa motlhole go fitlheletse ke re a ke ke ya ngakeng ya mafu a bomme sepetleleng sa nse mapoteng ga ke fitlha mapoteng ke fumana ntate a sa ithute mapoteng a sa le mapoteng ntate ke kopa go bua le ena gane sa mapoteng a gana ga ke bua le ena re thaba se tlile ka monono kao fela se tlile go yena ntate le ena o bona motho a sena sa batho gore re bua ena wa tsebana re tlo bua kang manesa gana o bane ba shebile laene ya setšhaba ga ba tsebe tlisano ya ka le ena nagone re tlo bua kang mme Mahadi ya mme bokoa bo nang le bona gona jwale ka mora go sebetswa o na le bokoa ba mofuta o feng malana ang sokodisa ya kwana mokokotlo ga o sanjara ka mahetleng ka mona ke motala mokokotla ha o sa o jara o so sitwa ho etsa eng o ntse tseba ho etsa pele ne ke kgona go itsamaela ke ikela shopping ke ne ke le mmathoto ke ya kwana le kwana ga e sa le ntho tse ke di kgonang gogang ga nke ke ka kutlwa le nkgo eno ya 20 liter ya dilithara tse 20 ya mme wa e le hore a ko re fe boemo kapa setshwantsho sa bophelo ba hao hona jwale ga na male tsena bophelo ba ka ka go feletseng ke ba bokgwala goba le ga o ka ba gatheng go na le fatho yo ka thweng ke e bobebe ga gona mokgwa o re nka ya ba ga ke kgone go dula nako e telele ga ke kgone go ema nako e telele mmele wa ka ga o sa njara jwale ke qeteletse ke fumana taba ya gore ebe ke fua lengwalo le go thweng ke lo batlela dithuso tsa gore ke ne ke ngakeng mahala ga ke fitlha mono gotse ke tlhalosa gona gobaneng ke tisitse mono ke tlhalosa ditaba go taba tse mafisa mona ke tsa mmuso mmuso ga wa o patala ke eng ka diraso ke le motho ke re ke ikisa legotleng ke lo tlosa go tsenya wena ga se ya gago ke ya mmuso ga senya o ka bang wa kgona go ikenya kere ke isitse dintho tsa ka palamenteng ga di a sebetsa ba re ntšhena ga nyenyana ga o e bua tena taba tse tso di buang ke fitlha go tla ka nako ene o di bua gobaneneng e le taba tse di etsitseng kapa ke taba tse ngotseng ke ba fa dibukana kere taba tsena ke tsena di ngotse ya mme ya mme ha o utlwe mme na ditaba ha di se di le boemong bo o hloka ho thuswa jwang hloka mmuso o nthusa o mpatale mme wa ka ke na le o hloka mmuso o lefe hoba jwale o so holofetse hona jwale seo o se hlokang ke hore mmuso o lefe ke na le boipelane le motho a nthusang ke kgone ho phela le wena ntse ke phela ka teng re bua Sesotho fela mme Mahadiyo o bua Sesotho fela se ka nna kenya mantswe a ntse a kenya sekgowa kopanong bophelo bo ne ntse ke bophela bo tlaeleileng ba gore ke tseba go tseba ntho e itseng ke tlo kgona go iketsetsa yona ke batla go etsa ntho e itseng ke batla go ya kwa gore ba iketsetsa bophelo bo bobebe ya mme ke hloka mmuso o mpatala puisano ya hao le letona la bophelo jalo ka ha go utlwa gore o la ka wa buisana le lona e bile e feng ga ya ga buisana gore re tla tla re bua ka taba ena ya ba ha se re tlameha gore re bue ka taba ena letlhaena le letlhaena ke moletseditse go ntse gore go meeting o kopanong ba tshwarela mme ke ena le ntate Makgalanyana itlamme gore
taba tse ka ha sentse di ofising ya hae ke yena a tse di sebetsa o tla ntisa ka hohle ntate Makgalanyane o na ntse a tshwara difono tsa ka ntse re qoqa o qateletse ntate Makgalanyane ha o tsisa dipampiri tsa ka mono parlamenteng ile a ntate Makgalanyane se ke mona fela ka ho sheba di-status tsa ka tsa fono o na le dinomoro tsa ka fela ha ke ke a bua le nna ke ngola molaetsa a ke ke be a o araba o na ntshile nomoro tsa hae ka Lesotho tsa South Africa ha ke sa tholahale nomoronyana ke tla tholahala nomoronyana fela di dipedijana ha di ka batla ntsela molemo ha ona motho a la bua le nna le hona matsatsing ngwana a na sentseng ke bua taba tsena le lona ntate Makgalanyane ke ile ka bona hore dinomoro tsa ka ntse di bolokileng tsa tse bapala tsa ka ke yena ntse sheba di-status tsa ka ya mme empa ha yena le ha gola ditaba le buile le yena ehlile o go nalaetse hore o thuswe o tla boeletsa tshalo morao hore a bone hore o a thuswa parlamenteng ho se ke kgutlela ha monamodi ke botsa monamodi hore na hobane ha sa ka nka boikarabelo mme ya mme jwale o itseng yena nna ke kgutlela ha monamodi e le hore ha ke fihla ha lekaleng la tsa bophelo e leng boholong ba teng ke ile ka fuwa mme siya solampha mmeo a re nke agente ya bona mme e leng agente ya bona o la re ha ba tlo patala diphoso tsa ha ba tlo lefa diphoso tsa tshepo ke ile madise ke tshepo mono ke mamahadi empa ha ba ke hloka diaterese hana bothata ba ga ntse tsona tshepo ne se tholahala kae mono ke mamahadi jwale o re seo o se hlokang hona jwale ke hore fela mmuso ka lekala la bophelo le o tshedise ya mme wa o hloka ho tshediswa ka bokae ke tla go tshedisa ka tšhelete e tlang ja ga o fitlheletse ke phetse ke tlhoile lefatsheng lena mme wa ka ka bophelo ba ka bo senyehile ka ga ona mohlang ke tla ema ya mme e kae mme wa ka le milione e leng tse lekile ola o ka fuwa milione o tla bo nepahetse le milione o nontse o lekile mme wa ka e tla o jara bophelo bohle ba hao ya ba ka re ba ka mpa kgwedi le kgwedi hore ke pele ya mme ne mahadi ola le jwale hele kola ditaba le buile le phala ya lekala la bophelo di ditaba tsena tsa hao ha ke tsebe ha ba e seoletseditse o ba e nkile mabitso a dinomoro tsa hao e tla o thusa ditabeng tseno kaofela ke hona e tla batlisisa hore na ho etsahetse jwang jwale o tla fumana thuso ke tla utlwa mme wa ka kgale ba ntse ba etsa balo ba ntse ba dikuka ba batla bukana ona jwale ke bua ka phala ya lekala la bophelo le yona e la kenella moo mo reng kgale ba nka dibukana ke la ka ho wena mang ke le batho ke mama ne ke sa ke le mona ke ile le mohaisane wa ka wa motho mona o na re khutise ka le re mona ha se tshepo nne phala ya tshepo ha ke bui ka phala ya mamohato ke re phala ya lekala la bophelo mme o ya mme wa ka o tlo lebella mohala he o tlo buisane le mme Matebogo Mosebekwa mono o tla o letsetsa a tsebe go thusa wa ka ke tla mo lebella ya mme o tla no go kana le hakola ditaba he go utlwa gore na taba tsa go ntse di tsamaya jwang nna ke tla khutlela ho lona ga le bohamme Amere Mafrika ke metsotso e mmedi ka moragora ya bobedi ke lokela ho feta dipapatsong mona ha ke khutla ke tle ke late moeti e mong wa rona wa bobedi tabeng ena se re buile le phala lekala la bophelo ha re a fumana officer monamodi mona hore tla re le thuso ka bua hore le bitso la hae jwale ke leo le sentse le hlaha ditabeng tsena empa ha re a mo fumana tate Makgalanyane yena o itse o tla boeletsa tshalo morao ho bona hore ditaba tsa mme di a sebetswa re ke tswele mona mamedi ke tla khutla ka mora dipapatso tsena re tlo tswela pele ke mejalo ya ngaka mo senje le lebeletse go di tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse ka ntsolatse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala
Sasai Connect Financial Services. Simplified payments. Every day, everywhere. A na o ntse o hweba ka tsela tsa kgale kgema le dinako o behe kgwebo ya hao boemong ba matjhaba. SME Connect ke sehlahiswa se hodisang dikgwebo tsohle tsa Basotho. Tlasa sekgele sa SME Connect re na le Gas Connect Soup. Gas Connect Soup ke sehlahiswa sa Vodacom Lesotho se etseditsweng ho ntlafatsa dikgwebo tse amohelang baeti, guest house le dikgwebo tse ding ka marangrang, One Connect, domain hosting le website design and hosting. Re fana ka package tse pedi tlasa Gas Connect Soup. Tsona ke Access Soup ka 1499 maluti le Manage Soup ka 1699 maluti. Letsetsa 155 kapa o ngolle fixed sales at vodacom.co.ls ho fumana sehlahiswa sena se tlisetsang kgwebo ya hao kgolo ka tshebediso ya marangrang. Tsena tsohle di tlisetswa ke Vodacom Business, Vodacom Lesotho, Lesotho's best network. Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso ke Memakanelo. Na o hloka moralo ka morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane Modinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti. Eo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit. Money when you need it. o keke wa bua ka Mosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM. Mo Africa FM ke phutsalatso e boulelang Basotho. Ha re le bangata o makgolokwe Sesotho lona ka nepo hantle le re batho ba tenne ba senana hobane sona se puo se taba le lesupo o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka umeta. ka boholo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoropo Ipapisele mo Africa hona jwale o hodisa gore Momamedi wa Afrika metsotso e supile ka mora hora ya bobedi ke khutla jwalo ke se ke na le Mmemakanelo letsatsi ke Mmemakanelo letsatsi wa Sehonghong Matsekwane ha Mamathabatseka o re mohlape wa hae o hlasetswe ke ntho e sa tsejweng e boleleng dinku tse 10 bosing bo salang la boraro la beke ena di le motebong kgohlong ya Masika Mmemakanelo Mmemakanelo o ile ka jole mamedi a go re ke etse jana fela ke bone gore na ho etsa etse jwa mona bane se ke motshwere a le teng kwano He weso nna ke mametse sealema ya segaolo He banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.africafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela malana wa fitileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tswa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tswa jalo mamela putsalatso ya hao ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Mo Africa FM ke sealemoya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang ho sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle.
pelo ha e fihla mona mo e fanang ka mogolo a tseba mogolo jale ha e fihla mono inkiwa tsebe tsena inkiwa tsebe tsena ke mamere yona fela le ha o ntse o etsagala di etsagala tsena tse bohloko ka ga naga ka mona mogolo Utlwa kae ka banka ba lewatle ha ke sa butsa Maafrika. Maafrika ke tsebile khomosianeng ya Morena Moshweshwe ka baka la yona mane menkgwaneng. Nna ke ile ka phatla ka bona Maafrika Ke Maafrika mona re tla re bua moyeng mme. ke ne se ke sena letole le tona o no sena motho o mong a neng a mpeile hodimo le Maafrika ke ne ke le mane hodimo mo ke tsamayang ke ile ke rekile mala wa thekeng gore ke ile ke mametse Maafrika hohle mo ke leng hona teng. Amiri Maafrika ha ile mona jwale mme Makanelo ke se ke sa mo fumane ke belela gore mohala wa hae o timme ebe ona sa hlokomela gore leshala sentse le lenyane ha se ke khutlela ho yena jwale mohala ha o sa fumaneha lokisa ha mme Makanelo ha ke ntse ke bua le moeti enwa wa ka mona o nnonyolle tse pedinyana mo no tle re ka mora hae re tlo tswela pele le wena mamedi mo ha le mona sentse ke na le morena Mabakwena Makgetha ke morena wa Thabana morena ha Kgobotle Mafeteng ore monna wa motse ono o timeletse sepetlele sa Mafeteng ka la boraro la bekena a ne ile a potlakisetswa teng ke sepolesa ka mora ho tshwarwa ka thatanyana ke setjhaba se neng se mo belela boshodung ba Boqhobane morena Mabakwena ke a o amohela mme phutseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya mme monna yeo ya timeletseng sepetlele ka mora ho tshwarwa ka thatanyana ke setjhaba se ne se sebedisa eng mme ha tla qetella a se a le jwalo dithupa fela thupanyana e nyane fela kapa melamu o ke dithupa tse tileng o ne a lemetse jwang wa tseba nna ka nnete ke gore nna ha ke mo bona ha ke mo bona ka ya mme fela ha ho bua o kile ka ho la ba le ho rwatha ha madi kapa ho o jwang ha tla borekisa sepetlele ko banana le maqeba kapa tjhe ke bona ka ha tla matshega se nna sa se hantle ka nnete ya mme sa se hantle ho ha le madi se ka rana le teng ya mme boshodu bo waneng a belellwa ho bona ke baneng ke bana go e telele mme hoba ntate o fihlile ka ga gona go dia boraro a tla sangane a tshwere ka tsona tlo ka molao tsona teng le lona ke tla go dia boraro a sa lokologe ke nako e telele ba tshwara ya mme jwale ka morao ga a khutle go be le se di tshelelo fela go la go tlhata dishopwa nako e telele ga o tlhatse ka tsela ke go le ka se ka dilo re se le go ga ba le ba go a ego se ka la ga ga ke ha o ke ka se ka mola tsena se ka tela la ka tela la ya la ka le na re mo ka le ke sa ka ke ya go nna go le la nna ga se ne ka la nna ga tlhate vale ina le ba ka la bona la mo bona ha go mo go buela ka ba teng ka teng la ona le go se le go ba ntse go na ka go ka di ka la la ka ya mme era ka ba tsena ka ne ka ba ba le ba ithuta ga se ne ka a fanta ke la ka ba le ya tsaya ke ne ya tsaya ke ga ba ka tsaya le sala kana go se go tsoko ya ha se ne ka ke go tsaya ke ma ke ba tsaya ba ka ba tsaya go tsaya bona a khaila a nka e leng hore setjhaba sena se ne se sello sena se hlaile ka mora hore monna eno a lokollwe tjhankaneng ha na tshwerwe pele o na tshwaretsweng bona boshodu ya le se ka o maka hona la kunya tsena le teng ka le ka le mo le ha tsaka teng mai ke na tshwa a nka hona tshitsi a ka mo na ke le hona ke tswa ka tswa go go bona hala ke le hona ke tsaka kana ka ithola lo fela go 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 dia ba ya mme ke la ke le ka ha o nda ya ka le ka ke mo na mana ke le teng hona go ke ba motho no ke le hona ke na hape hona je ha setjhaba se tla mo tshwara ka thatanyana ko ba ne hlile hona le mo se mo fumaneng teng
teng ba tshele ba tsana ba ba khona ka go tsena la bona la wa tsa ne a go pa dithuto le la tsena ka ga tsa ka maje ba go nda tsela ne ba khale ha ba khale ba ga ba tsana go tsaka ba bona go tsena ma tsena ba le ba le go go le ya ba wa ba ya ba le tsara tsena sa ba ya ba hona go mona go nda le tsela le gore ha ba tsike ka le go tsena le shu e tsaka le shu le go tsena ha ba tsike ba ya ba ga kena ka tsho sa le tsela ba tsona ba a ikeng ka tika tsai ya ba ka tsho ba ka tsike ka hona hona go ni ka ane se tsene ka mogana go tsene le ha ba ba mo tshaka ba ba o tsaka ha ba ba o tsaka o ga tsela ga re nya ka ka isa mo ta tla mo tsaka ha re he mo lo tsaka ga re nya ha re le mo tsaka o tsaka ha se go la tsaka mo lo tsaka o ga a nta te ha o tsiki ana go tsaka le ke monna ya ka bandile mo di ka yeo mogana mabakwena masome a mane masome a mane ya masome a matlhano o na le lelapa ana lona ya ne ke rata ka ntsha ke ya le lelapa ya mpa ntsana le batswadi o ntsana le batswadi o ntsa phela le batswadi ba hae nna ka le teng ya jwale e hlile ke motho ya iphedisang ka boshodu ka ga motse ka moo mme ke motho ya hlileng a iphedisang ka boshodu a ke tsela go tsela ka tsela ke batho ya mme jwale ha e le mo a se a timetse ka morao tshwarwa ka thata ke setšhaba na ho na le ba tlile ho qoswa ba belelwa polaong ya hae ha ho le tje ka tsela mme mo na ke tsela ka nnete go ba le ka ba tsena ke tsela ka ba tsela ka mata ga go jwale o ka napola ke sepetlele ke suke sona sepolesa ya mme ha re phethela mme o ka reng a tseba taba ya ke nna ka e bua fela ke go tsela ha se go tsela motho ya jwalo mme wa a go ka e tsela ke tsela thata ke go tsela ke tsela ka tsela ke tsela itmana ke ka be jwalo go ga nna go se ba bangwe ba lwa ke go dali ha se ya le mo e kopane ke ga o tsela le batho ka tsela ha ba tsana go tsaya jwalo a re tsere ke le na jwalo jwalo ha ntse ke ga ke ka ba le go yang teng ya mme teng ga ke bona di kai na ka di ya mme hele kana di mogana mabakwena re leboga haholo o buisana le wena mme ka ditaba tsena ntle le haeba hona le mo re sileng teng ha hona mo re sileng teng ya mme re leboga haholo mme Mamelo ba Afrika metsotso e 17 ka mora hora ya bobedi yeo ke morena Mabakwena Makgetha wa Thabana morena ha Kgobotle mo monna a timeletseng sepetlele ka mora ho tshwarwa ka thata kana ke setjhaba ana ile a iswa teng ke sepolesa sa Mafeteng e re ke bona mamedi ha o le tsena hore na ke kgutlele ho mme ke tle ku kona ke a mo fumana ka mane ka mo dinku tsa hae tse 10 di hlasetsweng ke ntho e sa tsejweng tsa ba tsashwa di le 10 jwalo re utlwa hore na re a mo fumana kapa bothata bo ntse bo le teng mohaleng wa hae ke tswa le mona ke a khutla mashopo ha ke mona le kgale ke bile go gore ke lona e se monna boleki o etsala tlo ka tsona mo tshana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana e budi ya ka e be o botse ka ngeketeng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba dipapitsi le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodisa kgwedi kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba
Afrika, ke Afrika le ke Afrika. Ina le ya mana, le ka le ka computing ka mona le mo ka e mata. Ke shema mela le ba ka bo. Ne ka mo ke tswa go tswa. Ba ne ke le ka mo ke tswa go tswa. Rima zite muna wote inzejalo indelo zudumu apodi yogai mazume mazano wanajibuzo yenge jonai manwa yanjani ale ungu wana goreza la mbuju wena meko gaira kuyo no ala buju ejuwe nalo ikije bata jogo bako so ayuda utana izona ondori nene modu jiru borwa odoga wami dele nene odoga pili wa yi wa odoga rigiwo aizo dale ndene mnaka udigere dino rally o tšhoke ka ona mokgwa wa marangrango ee ke tšwa jalo mamela putsaletso ya gago ka marangrang go www.moafricafm.co.ls o le gohle lefatsheng a tšhimamedi metsotso e 21 ka morago ga ya bobedi mme makanelo letsatsi o sa tla bua go le leng la mananeo a rona a phutselatso ena ya setšhaba ka setšhaba ka ga bjale mohala wa hae ko o se o mo phoqile go ja rene re se re mo fumane ebile a thabetse gore o sa a tlo bua ditaba tsena tse bo fumana gore na e be a ka etsa jwang ha ditaba di se di le jwalo empa he o tla bua go le leng la mananeo ha mohala wa hae o se o fumaneha hopola ya mamedi ha re qala mona re buisana le mme Mahadi o kgwetsa wa lekokwaneng Hashimane Beria ya reng o koafetse ka morago go ntshwa dikarolo tsohle tsa bosadi ka hare tse kenyeletsang popelo le methapo hara tse ding ke sepetlele sa Mamohato jwale o hloka hore mmuso wa Lesotho ka lekala la bophelo o mo tshedise le ha e se le ka milione ya maloti hore a nne a kgone ho hlokomela bana ba hae le yena ka ha jwale a sa kgone ho etsa letho bakeng sa ho iphedisa ga sa buisana le morena Mabakwena Makgetha ka mane ka thabana morena ha go botle ya neng a re fata batsa monna ya timeletseng sepetlele sa Mafeteng a na ile iswa teng ke sepolesa ka morao tshwarwa ka thata ke setšhaba se neng se mobelela boshodung ba Boqhobane athe mme Makanelo yena sa tla bua le la mananeo ka mohlape wa hae o a reng o hlasetswe ke ntho e sa tsejweng e seng e jele dinku tse 10 hai le bosiung bo salang la bogago la bekena ka mona ka ho marangrang Mahlakametsa o re ke tshohile hore go kgaola motho mala jo mme mabole ba dikang yena hore le ntse le kgauha mona Johannesburg ha o be ntse re kgaola ke jwale mme mabole ba di ka mono ka Johannesburg maletsatsi tladi o signal ya sokodisa ka mona ka ho marangrang a sokodisa ka jeno ga utlwa wena dikeledi wa Mofokeng ha ke utlwana no re mona ka nnete e be sepata phofu ke hore jwale ha ke utlwana le ka hore nga kolokise mokgwa ono wa hawa ho ngola ile batho ba bang ha ba tsebe ho ngola Sesotho hantle mamedi ha o bala mona e o isa hole kwana ha utlwe gore na ebe motho ona le ka hore o reng jwale he re utlwa ka mona ka ho pedingwe go tharo gore na mamedi o reng heta bentse gore seng re buile ka tsona khotso ke tsela le bona ka yona no tata ga le bona ke ra la potso e ke ipotsa yona mme wa ka mme ka ha ke a ipotsa ha ona mo ka tlang ka gaba ya hore na e be sepetlele se sa mofumari Mamohato na e se sebedisa batho ba kotisitseng ka nepo na se kodisa batho ka nepo mme mo re tla utlwa le Lesotho mo go foswi o peteletsa sa kwa tsetsa kwa a kwa fa le sona sepetlele se o bane taba ena mme se batla ipheta le nna ke ema teng ke yona fela potso e ke ipotsa yona mme wa ka bona e be ka nete ba ba go na ile mo bantse ba le mata batho se bile re sana tshepo re se ding ka gona mo go bane le sentse re nagana go batho ba le bothata ke a le bona ke a le bohana ta ga le bona mo mamedi dumela ina ba tsere go go tsoting re ke ya mme ha ke kena o ena Mabakwena Makgetha morena wa ka ha go bohle ya mme ka nnete ha ile batho bana ba ikela mo ba tsadeyang ba theketsang ka nnete ba kenya batho ka hare ba tshwarisa batho mathata ke nnete go thwe molao o teng motho a jwalo ha o so mo fumane o mo tshwara mo itse molao jwale ba kenya batho ka hare ka nnete jalo o tswana tse le ntho bohloko jwang ana jwale
ke a leboha mme ke a leboha mme Tshepiso Thakadi ka ho marangrang a MRTV o re leshodu ke ntja le lefa ka hloho Momamedi dumela Nna di dira ka la tse mara ka mo gotu ha nke ke tena ho nta dira boshu ka nne ke re o le se taba tsena le tse tletse nda ke sa ka nne batho ba ba ntse ba ke tsena tse ka boshu o ha ke ba ni se ba batho ba tsena ka ntha ba sa di trisile ha ba fumana ko wa ga thaba go le ba tsa go wa ga thaba go khwalitela mpongo se di seka le go ba ba se ba na ga le tsa ba tsena mo futa ha ke ba ntse le ke ba mo ke re ke a leboha ntate Momamedi Khotso Momamedi dumela Khotso ya taba o bua le ka di bolela kwa hanne Dade Mlalekwa empa nyem maka da fela gore di ka be nya meno ene se le bomme ba di di ba o isa ga go banda ba sha mona ba lla ka na tsela e ka nya nai le di go ona e be mo tso go go se ka ba bua na e be mo se se ni sa ona ha ba o se se mo la ti ti Ntate Mantsi wa Lucia ne ke re ke a bala jwale ke ba moraha ne ke re ke bala molaetsa wa hao jwale Dumela Mothibedi o re kgele ka nnete ke bothata ha ba mme ha fumane thuso lekala la bophelo ha le thusetse ke tla thusetsa taba tsena se di le ho phala ya lekala la bophelo wena Mmamedi Khotso mme Ntate le ga ma bua taba tsa hao ntate O ntate mang Momamedi dumela Ntate ya yimi jawa magabe ya su jama dama yo shana dumi mona hanta samu holo ya moholo o mo ra ta ndwa wa jitilla shela diba mo do jile ko bala ndwa ya ta a se mo ko ba do ba bala ile mo do ba bela lo ko wala ya mo sala mo bijila ha ta ndo pa jitilla shela mo holo Dikgo mo moholo Mamedi metsotso e 27 ka mora hora ya bobedi re ke bone ditebogo ntweba ke ntweba o re kgele ke sono ka mme enwa wa modimo dikotsi mokotla timo ha ke re ke a bala fela di a kena di a thesela mona dikotsi mokotla o re hela mashodu emisang mosebetsi ona o soto le bakela batho sekgobo se sebe hle Matebogo Kapane ka Victoria ka humotseng ka Pretoria ka mone ke theile tsebe Tshepiso Tshepe ena hore re ntse re hlakile o ntse a mametse hantle le hoja ke bona bamedi ba bang ba ntse ba ngola mona hore ba utlwa ba nkutlwela tlase kapa morao haholo ka jeno dumela hello Momamedi Khotso Nalanda Ntate Mbiti ke maloma se bolo moya Ntate Mbiti mang hata man ya ntate ke ne dire ha e sale ke ntse ke lla ka diketlhe tsena hore ka nnete le tona dingaka tse mo boholo ba tsona ke dingaka tse hlankang tse tlamelang se sa tsotleng basotho gona ba tshela kapa ba teng ba bile ba sa tsotleng le o fumane gore motho o fojarile lengolo ha 20 anta kena ka ga lesotho ka mona o fojaga ha 20 ntate hana o itse o malome wa morena Sebunu moya ke ntate Mbiti re bua Sesotho ntate ne ku utlwa bele se re fojaga ha 20 bile ku ka se ke sa utlwi na o reng ke re ba le mangaka ile mo e tanga ntle ya melai o hatisa kapa ho hatisa mangolo lengolo la hae le ntse hatisa ba tlanyela ba nka ba banana la bang e le dingaka fela ba ka ba kena sekolo sa bongaka ke ntlhena basotho ba tsantsa kile le le ha o ka sheba nna ha ena ha ena dingaka tse leng ka yona ke a leboha ntate Mbiti re a leboha ntate moholo
ya bobedi momamedi a ntate e tšhaile nako e ke yona ya ntate ha sa le ka hlakoreng la rona mamedi hlake ha re fihla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno bomamedi haebe bo monate mananehong ohle a tlang ho latela a ena phera ya phutsalatso haebe e tshweu kgotso